Bienvenidos a Meditación Campo Astral. Hoy meditamos para elevar nuestro estado emocional. Mejorar el estado de ánimo, estabilizar nuestras células, oxigenar nuestra sangre y elevar nuestro sistema inmunológico. Nos visualizaremos a futuro de la manera que tú deseas verte y lo haremos real, de la manera que tú te emocionas y elevas tu espiritualidad. Prepárate para que viajemos juntos por el cosmos de la mente. Recuerda la técnica de respiración. Respiramos lento y pausado, oxigenando la sangre y así sintonizaremos un estado alfa para poder visualizar mejor.
Visualiza que te encuentras en una habitación blanca con forma de cubo, donde no se diferencia arriba, abajo y los lados de la luz que irradia blanca. Todos sus lados son de luz blanca que irradia energía. Tú te encuentras ahí meditando. Visualízalo y continúa respirando lento y pausado por los próximos minutos. Recuerda, estás en un cubo con luz blanca radiante por todos sus lados. Los guiaré con ejercicios de respiración y visualización para que equilibres y recargues tu energía. Visualiza que desde los lados, desde arriba y desde abajo, van saliendo lucecitas pequeñas hacia ti. Tú eres el imán. En cada inhalación absorbes luces por todo tu cuerpo y en la exhalación liberas vapor, evaporas tus desechos de energía, eliminas todo lo negativo de tu vida. Libera tu mente, desecha todo lo negativo e inhala luz blanca por unos minutos. Inhala y verás cómo te recargas de luz blanca de la fuente. Nos iluminamos de blanco y mantenemos. Exhalamos vapor con lo que tú necesitas eliminar o mejorar en tu vida o salud. Continúa así, inhalando luz blanca y exhalando
lo negativo de tu vida por unos minutos.
Visualiza la luz blanca del cubo donde te encuentras. Mira, la luz cambia de color. Intenta verlo. Ya no es blanca, es dorada. Y tú te recargas con energía dorada con cada inhalación. La mantienes y exhalas la misma luz dorada. Ya estás limpio, la luz blanca ha hecho su trabajo. Ya ha renovado tu energía. Inhalas y exhalas luz dorada. Te irás iluminando más y más con luz dorada. Te has iluminado tanto que tu luz es quien ahora ilumina los lados del cubo. Pero mira qué luz tan intensa emanas. Es tan intensa que traspasa el cubo. Todo tu cuerpo es luz dorada.
Visualiza tus millones de células como luz dorada por todo tu cuerpo. Visualiza millones de lucecitas encendidas en todo tu cuerpo, manteniendo el color dorado. Continúa visualizando que tú eres millones de células encendidas de un color de luz dorado, conformando tu silueta cuerpo. En este último ejercicio, visualiza tu futuro, créalo y siéntelo dentro de ti. Visualiza lo que quieres lograr, hazlo real, siéntelo, programa tu mente y mejora tu vida.
La conciencia crea. Tú has creado. Meditación campo astral.